warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa rahmatullahi wa barakatuh wa rasuluh la nabiyya Waalaikumsalam warahmatullahi Bapak wabarakatuh. Ibu, mande-mande, alhamdulillahi dari SDM, wassalatu wassalamu ala kembali anbiya. Marilah kita sama-sama memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua sehingga kita masih dalam kondisi sehat dan kuat dan dipenuhi dengan rahmat dari untuk dapat melaksanakan kegiatan kembali pada pagi hari ini sama-sama kegiatan tadarus Al-Quran Subhanahu salawat beriring salam kita sampaikan kepada junjungan besar Nabi besar Muhammad sehingga kita alaihi wasallam Allahumma sholli ala Muhammad dan ala ali dipenuhi dengan baiklah Bapak Ibu mandi-mandi kita lanjutkan tadarus kita membaca juz 17 sedikit sebelum kita mulai aturan salawat beriring salam tolong diaturnya yang diatur Allahumma suaranya sampai kedua suara yang baik yang kedua menghadap ke kamera ya dalam membaca Al-Quran kalau ada izin ke belakang ya saat kameranya ditutup baiklah untuk acara berikutnya kami silakan Pak Erman memimpin acara suaranya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah Bapak Ibu, langsung aja kita mulai dari ketua dibuka oleh Ibu Neti. Kita baca sekarang juz 17 halaman 322. Dibuka dulu dengan membacakan Al-Quran Al-Fatihah. Pembaca pertama Bunda Tati, Bunda Neti, Ibu Diah Hartanti dari Jogja, dan Pak Lukman Ayub dari Payakumbuh. Silakan Bunda Tati dulu baca Al-Fatihah. Baik. Bismillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ma ya'tihim min zikrin min rabbihim muhdatsin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Lahiyatan qulubuhum wa asarrun najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharum mislukum afata'tuna as-sikhra wa antum tubsirun. Qala rabbi ya'lamul qawla fis samai wal ard wa huwas sami'ul alim. Bal qalu adghasu
أظلام بل افترى بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون قالوا يا ويلنا أنا كنا ظالمين إنا يا قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. Mana? Maghuhu bukan maghufu ya. Maghuhu. Maaf. Mana tadi ta? Falat. Ulang lagi deh dari ayat 18. Balna di bil haqqi 'alal بل نقذف بالحق
على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا betul ya? Ya, Fasubhanallahi Rabbil Arsy amma yasifun La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun Am ittakhadhu min dunihi alihah Qul hatau burhanakum hadza dzikru man ma'im hadza dzikru man ma'iya wa dzikru man qabl bal Anda bukan qab ya, qabli panjang linya ya. Tadi juga salah qul hatu bur bukan apa tadi? Hatau burhanakum. Iya tadi Mandi bacanya hatau itu. Coba ulang lagi Mandi. Hatu burhanakum hadza dzikru man ma'iya wa dzikru man qabli bal aktsaruhum la ya'lamuna al-haqq fahum muridun. Ibu Diah bisa buka kamera. Ibu Diah, Yogyakarta. Iya, gimana? Bisa buka kameranya. Bentar. Baca halaman 324. Oh, sampai mana ya? Sampai ayat 35. Halaman. Satu halaman kalau Quran standar, tapi kalau enggak ayat 25 sampai ayat 35. Oke. Ya, silakan. Buka kameranya belum? Kameranya belum dibuka. Iya, bentar. Halaman berapa, Tak? Halaman 324. 324, oke. 324. A'udzu Oh, belum kameranya belum dibuka. Belum dibuka, Bu. Oh, kamera. Oh, ya udah. Oke, lanjut. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun wa qalu ittakhadhar rahmanu waladan subhanahu bal ibadum mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khasyatihi mushfiqun
Wa may yaqul minhum inni ilahum min dunihi fadzalika najzihi jahannam kadzalika najziz zalimin. Awalam yaral ladzina kafaru annas samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy afala yu'minun. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim waja'alna fiha fijajan subulan la'allahum yahtadun. Waja'alna as-samaa'a saqfan mahfudha wa hum an ayatiha mu'ridun. Wa huwa alladhi khalaqal laila wan nahara wasyamsa wal qamar kullum fi falakin yasbahun. Wa ma ja'alna li basharim min qablikal khuld afa imitta fahumul khalidun. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Allahumma arhamna bil Quran. Tadi ada bapak yang lain keluar lagi. Ya udah. Selanjutnya pembaca berikutnya Turniati, Desmi Roza, Ibu Rosmaini, dan Mandeben. Halaman 325. وَإِذَا رَآكَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي يَذْكُرُ آلِهَتَكُمْ وَهُمْ بِذِكْرِ الرَّحْمَنِ هُمْ كافرون. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم
ذكر ربهم معرضون أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون وهذا ذكر مبارك أنزلناه وهذا ذكر مبارك أنزلناه. Benar yang pertama panjang, ya panjangkan nanya. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين
Itu tidak panjang, tidak tebal ya, minal la'ibin ya. Itu bukan Oh, lam soalnya ya. Tipis ya, Badik. di mana kok? Am anta minal la'ibin, bukan lam Allah itu ya. Iya, guru. Am anta minal laibin. Qala bar rabbukum rabbus samawati wal ardil ladzi qatarakum alladzi qatarahunna wa Alladzi fatarahunna wa ana ala dzalikum. alladzi fatarahunna wa ana ala dzalikum minasyahidin. Wa tallahi la aki Kalau itu tebal, wa tallahi, tebalkan lam Allah. wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. وجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون قال فتعبدون من دون الله ما لا ينفعهم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون قالوا حرقوا وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين ونجيناه ولوطا إلى الأرض
التي باركنا فيها للعالمين ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. Mandehben bisa baca. Oke, kok ini tolong Kameranya belum dibuka. di ini ntar. Kenapa? Ya, sebentar. Mic-nya mati. Dia mute dulu. Mic-nya di mute. Mic-nya di mute. Mic-nya di mute, nggak bisa dibuka ya. Mandehben mic-nya di mute. Belajar pakai HP. Astagfirullahaladzim. Udah ya, astagfirullahaladzim. I'm sorry. Mati ampuskan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa auhayna ilaihim fi'lal khairati wa iqamas salati wa ita'az zakah wa kanu lana abidin. Walutan atainahu hukman wa ilman wa najjaynahu minal qaryati allati kanat ta'malul khaba'ith innahum kanu qawma fasiqin wa adkhalnahu fi rahmatina innahu minas salihin wa nuhan idh nada min qablu fastajabna lahu فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا innahum kanu qawma saw'in fa'aghraqnahum ajma'in wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim syahidin fafahhamnaha Sulaiman wa kulla atayna hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin wa 'allamnahu san'ata labusin lakum
صنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عليم. Wakunna nanya panjang malih. وكنا بكل شيء عليم. Alimin. وكنا بكل شيء عالمين. Allahumma arhamna bil Quran. Pembaca selanjutnya Tasni, Warniati, Asli Murni, dan Ermaleni. Halaman 329. Buka mic Tasni. Udah. Ya, Mae. Makasih, Mae. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Masaniyat dotnya tasdid ya, Sasni. Ulang lagi dari أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى رحمة من عندنا وذكرى للعابدين وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك
ننجي المؤمنين وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Wallati ahsan panjang nih War. Wallati lanya nggak panjang. Oh, wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية آية للعالمين إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حداب ينسلون. Hadab, danya nggak panjang nih, War. Hadabin. Min kulli hadabin yansilun. Wa qatarabal wa'dul haqqu fa idza hiya syakhisatun absarul ladzina kafaru. Ya wailana qad kunna fi ghaflatin min hadza bal kunna zalimin innakum wa ma ta'buduna min dunillahi وما تعبدون من دون الله حسب جهنم min dunillah lahnya panjang, cepat-cepat aja nggak panjang lamnya. Ulang lagi deh. Min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون إن الذين سبقت لهم منا الحسنى لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين
قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب Fa'inna nanya panjang. فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونخر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا Nukhrijukum itu enggak dong, jangan terlalu lama. ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت
وأنبتت من كل وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. Allahumma arhamna bil Quran. Pembaca selanjutnya Bapak Ahmad Hatta, terus Bapak Sapril, Ibu Marianis, dan Lia Amalia Dewi. Silakan Pak Hatta. Zalika bi anna Allah huwal haqq wa annahu yuhyil mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allah yab'atsu man fil qubur wa minan nasi man yujadilu fillahi bighayri ilmin wala hudaw wala kitabim munir saniya itfihi liyudilla an sabilillah lahu fid dunya hijayyun wa nuziquhu yawmal qiyamati azabal hariq zalika bima qaddamat yadaka wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid. Lil abid, A-nya nggak panjang Pak. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid. Wa minan nasi man ya'budallaha ala harf. Fa in asabahu khairun tama'an nabih. Khairun itu ru-nya nggak boleh panjang, nggak tertahan ya. Ulang lagi deh Pak. Fa in asabahu khairun ma'an nabih wa in asabathu fitnatun qalaba ala wajhihi. Fitnatunil, bukan monatunik tapi fitnatunil qalaba ala wajhi. Fitnatunil qalaba ala wajhi khasiran dunya wal akhirah zalika huwal husranul mubin. Yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu zalika huwa ad-dhalalul ba'id. Yad'u laman daruhu aqrabu min naf'ih. La bi'sal maula wa la bi'sal asir. Inna Allaha yudkhilul ladzina amanu wa amilus solihati jannah. Bukanlah berhentinya ya Pak, jannat. Soalnya tanya tak kecil bukan ta marbutah. Ya. Wa amilus solihati jannatin tajri min tahtihal anhar. Inna Allaha yaf'alu ma yurid. Man kana yazunnu an lan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirah
أَلَّا يَنْصُرَهُ اللَّهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ فَلْيَمْدُدْ بِسَبَبٍ إِلَى السَّمَاءِ ثُمَّ يُقْطَعْ فَلْيَنْظُرْ هَلْ يُذْهِبَنَّ كَيْدُهُ مَا يَغِيظُ. Pak Sapril bisa, Pak Sapril, atau Ibu Marianis, atau Lida Amelia. Silakan buka kamera. Pak Sapril dulu ya, Pak Sapril dulu. Pak Saprilnya malah keluar ya. Oh, Ibu Marianis sudah buka. Ya, Ibu Marianis dulu, Ibu Marianis yang sudah buka. Ibu Marianis halaman 324. Silakan Ibu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله lain kali aja. وأن الله يهدي من يريد إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم Inna Allah yaf'alu ma yasha. Sujud tilawah dulu ya Bu. Ada tanda sujud tilawahnya dulu. Sujud tilawah dulu. Ditunjukkan bacaan sujudnya Bu. Ya. Sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa saqqasamahu bi qawlihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ya, kalau seandainya bagi yang belum hafal ya boleh baca tasbih aja. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allah akbar sampai 3 kali ya kalau yang belum hafal gitu. Hadza hasmani
Bu, ni-nya ketinggalan. Hadzani khasma. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصب من فوق رؤوسهم الحميم يسهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا Lu yang keduanya nggak panjang. Walu'lu'a, jangan walu'lu'a. يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. Sadaqallah. Lia Amalia, bisa baca, buka kamera. Lia Amalia, buka kameranya. Oke. Silakan ayat halaman 336 ya. Iya, 335 benar. 335, ayat 335. Buka mic-nya belum buka. Oke. Gak usah baca ta'awud, langsung baca ayat. Wahudu ila taibi minal qawli. Kalau berhenti matikan lamnya ya Bu, soalnya lamnya tidak panjang. Minal qaul. Minal qaul. Wahudu ila syiratil hamid. Innal ladzina kafaru wa yasudduna an sabilillah wa yasuduna an sabilillah ya Bu, wa yasuddu tasdid dalnya wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladzi ja'alnahu linnasi sawa'an aqibah. Bu, itu kan ada nun kecil ya. Baris amzahnya pindah ke nun satu ya, sawa'anil akifu fihi wal bad. Kayak gitu bacanya Bu. Gimana? Sawa'anil
Oh, Sawa sawaanil gitu ya. ya. Sawa. Itu pasti kasrah ya Bu, nggak bisa fathah, nggak bisa dhammah, pasti kasrah ya. Sawaan ya, setiap nun kecil pasti kasrah baris harakatnya ya. Ya. Sawa al-aqibu. Sawaanil, jangan al lagi Bu. Sawaanil, nun itu berlaku loh Bu, nun kecil itu. Sawaanil akifu fi wal bad. Sawaanil gitu ya. Sawaanil aqibu fihi wal bad. Wa may yurid fihi bi ilhadim. Ya terus Bu. Bi ilhadim bi zulmin Ilhadim bidul min dur nuziqahu min adabin alim. Wa idh bawwana li Ibrahim. Bawa, matikan amzahnya, disentak dikit ya biar jelas kalau amzahnya mati. Wa idh bawwana li Ibrahim makanal baiti. Panjang Bu. Makanal baiti makanal baiti alla tusriq bi. Mana alla tusyrik bi. Panjang. Oh ya. Alla tusriq bi say'aw wa tahir baiti. Wa tahir, tasdid ya, ditahan dulu. Oh, itunya Ibu ya. Nanti. Wa mana? Oh ya. Di sini ya nanti. Bi say'aw gitu Bu. Say'aw. Tadi nggak boleh di bi say'aw ya. Walau wa say'aw wa tahir aja. Oh, say'aw wa tahir baiti. Ditahan Bu, wa tahir. Nah, kalau wa tahir aja nggak ada tasdid A-nya jadinya ya. Wa tahir, ditahan dulu, tak ada tanda tasdidnya. Oh iya. Bi say'aw wa tahir. Itu ya. Ya, terus baiti yalitaibina wal qaimina warukai tasdid lagi ra ya, warukai sujud. Jadi tasdid itu sama dengan hurufnya double ya. Waru ditahan gitu. Oh, waru gitu Bu. Waru. Nah, tasdid lagi waru ka'is sujud. Warukais. Ditahan Bu. Waruk, jangan waruk aja. Waruk, ditahan dulu ra tasdidnya. Oh iya. Warukais sujud. Ya, panjangkan judnya sujud sampai 6 harokat kalau bisa itu ya. Itu namanya mad adhi sukun. Sujud. Wa adin ya, setiap huruf tasdid itu ada penahanannya Bu. Wa adzim fin nasi bil hajji. Nah, ditahan setiap huruf yang bertasdid. Oh iya. Wa azni. Oh, bukan nih Bu, yang tasdid itu dal nunnya mati ya. Wa adzim fin nasi. Wa adni fin. Tasdid itu jangan diputus ya Bu, teman, tasdid ditahan bukan diputus. Wa adzim, jangan wa adzim, nggak boleh diputus tasdid itu hurufnya ya. Wa adzim fin nasi. Wa adni fin nasi bil hajj. Teruskan. Ya. Bil hajjiya. Bil hajjiya.
Tanzil Bu, jim ya. Bil haji, jim bukan za ya, bukan za ya. Ya, Bil jim. haji ya'tuka. Oh ya. Bil hadziyatuka. Ya'tuka rija. Tuka rijala wa ala kulli domiriyatina min kulli Banyak ya. Tina min yang min kulli pazi. Gimana Bu? fajji. Pazi. Bukan zai tapi jim je. Fajjim. Pazim. Pazi amiq. Jim Bu, jimnya tanwin ya. Fajjin amiq. Oh, Pazim amiq. Bukan jim ya Bu, fajjin. Tanwin ke jimnya. Fajjin. Pazin. Oh ya. Oh ya. Pazin amiq. Ya. Gitu ya. Ya, pazin amiq. Liyashadus manafi alahum wa yadkhuru smallahi. Nah dari riwayat kurus Allah teruskan. Wa yadkhuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin. Panjang ya. Nanti yang dipanjangkan ma'lumatin. Ma'lumatin ala marojaqohum. Bu, yang panjang-panjangnya dipanjangkan ya Bu. Matobi itu ada panjangnya kan, ada alif berdiri untuk memanjangkan huruf yang berharakat fathah. Ala marojaqohum. Ala marojaqohum mim bahimati. Banyak mim bahimatil an'am. Mim bahimatil an'am. Pakulu minha wa at'imul ba'isal fakir. Fakir ya, fakir. Fakir. Summa yak gitu Bu. Ya, terus ya. Summa yaqduna Summa yaqdu tapasahum wal yu'fu nuzur wal yufu nazurahum wal yatawaffu tapi nuzurahum wal yatawafu bil bait. Tanya tasdid Bu. Wal yatawafu, dua-dua huruf tasdid ya, ditahan. Wal yatawafu gitu Bu. Wal yatawafu bil baitil atiq. Zalika wa ma yu'azzim hurumatillahi fahuwa khairul lahu inda rabbih. Wa uhilat lakumul an'amu illa ma yutla alaikum fajtanibu. Langsung tasdikan ke raw ke bawah. Fajtanibur rijsa minal awsani wajtanibu qawlazur. Iya, Ibu harus banyak diperbaiki itu bacaannya Bu. Ibu harusnya belajar tahsin dulu ya Bu. Banyak banget yang harus diperbaiki bacaan Ibu. Ya masih belajar ini Ibu. Mohon maaf. Terima kasih. Ya, harus belajar tahsin dulu biar bacaannya lebih bagus lagi gitu. Ya, siap. Insya Allah Ibu. Ya siap. Mohon maaf. Ya, Sudah Ibu. Ya, selanjutnya tadi ada yang belum masuk, nggak keluar lagi ya? Ada yang Mohon maaf. Asbi belum Asbi. Pak Pedria Al-Qudri bisa buka kamera.
Tahsin, harus belajar tahsin. Ya, mau mana? Ya. Grogi. Halo, Pak Dia, bisa buka kameranya? Oh, nggak ada ya? Oke. Ya, hamba yang betul. حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها طواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القاني والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان kafur. Untuk pembaca selanjutnya kembali yang pertama yang ini udah habis ya. Bi bisa kali coba dulu, dia kemarin bisa, coba aja dulu tanya. Enggak, dia lagi parau. Oh. Selanjutnya yang lain udah habis semua ya? Udah kayaknya. Pak Safril tadi enggak baca. Oke. Ulang lagi dari Bundo Tati, Bondo Neti, tadi Bu Diah masih ada? Pak Syafril itu ada nggak Pak Syafril? Syafril enggak mau baca. Mau izin dulu Ustaz, menjadi pendengar aja dulu Ustaz. Iya, boleh. Bapak. Boleh. Iya Ustaz, terima kasih. Ya, jadi lanjut buat Bundo Tati, Bundo Neti, Bu Diah dan Ibu Rosma ini setengah halaman masing-masing. Oke.
Silakan Bunda Rati. Oke. Uzina lilladzina yuqataluna annahum zulimu wa in Bi'annahum. Coba ulang balik. uzina lilladzi yuqataluna Semuanya ketinggalan. Udzina lilladzina uzina lilladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa innallaha ala nasrihim laqadir alladzina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbunallah walaula daf'ullahin nasi ba'duhum bi ba'd. Ya, bukan si. Oh ya. Walaula da'ullahin nasa ba'duhum bi ba'd. Ba'dahum. Laula da'ullahin nasa ba'duhum bi ba'd. Ba'duhum bi ba'dil lahuddimat sawami'u wa ba'duhum bi ba'dil lahuddimat sawami'u wa biya'u wa salawat wa masajidu yudhkaru fiha ismullahi katsira wala yansurannallahu wala yansurannallahu man yansur wala yansurannallahu man yansuruh innallaha qawiyyun aziz. Sudah ya, setengah halaman. Satu ayat lagi deh. Iya. Alladzina makkannahum fil ardi wa Imnya ketinggalan Mandi Tati. Oke. Alladzina immakkannahum fil ardi aqamus sholata wa ata'uz zakata wa amaru bil ma'ruf وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف وأمروا بالمعروف Ya, terus? Ya. Bil ma'rufi wa nahaw وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Ya. Wa in yukazzibuka faqad kazzabat qablahum qawmu Nuhin wa 'adun wa Samud wa qawmu Ibrahim wa qawmu Lut wa ashabu Madyan. Berhenti ya? Bisa berhenti? Ya, boleh berhenti. Wa ashabu Madyan
وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون. Qulubun langsung masuk ke ya, didengungkan. قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها وإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Ibu Diah bisa, Ibu Diah? Ibu Diah bisa buka kamera? Kalau enggak bisa, Ibu Rosmaini. Tengah halaman. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ وَإِنَّ يَوْمًا عِندَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ وَكَأَيٍّ مِّن قَرْيَةٍ أَمْلَيْتُ لَهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ ثُمَّ أَخَذْتُهَا وَإِلَيَّ الْمَصِيرُ قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنَّمَا أَنَا لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ فَالَّذِينَ آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته وينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. Allahumma arhamna bil Quran. Untuk selanjutnya Zurniati, Desmi Roza, Warniati, dan Deben. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم
مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى يأتيهم الساعة بغتة حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم. Mu-nya nggak panjang buat. يحكم بينهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك لهم عذاب مقيم والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه إن الله لعفو غفور ذلك. Sudah buat dek udah sambung yang lain. Zalika Mana dia hilang. suaranya Mic-nya tertutup, Uni Warniati. Mic-nya tertutup. Buka, ya. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون Ma-nya tidak panjang. Wa annama وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. Allahnya panjang, belum dipanjangkan nama Uni. Ulang lagi Dewa. Allah aja ulangnya.
وأن الله هو العلي الكبير ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. Mic-nya ada mic. Mandeben buka mic. Di unmute dulu, masih mute. Nggak bisa ya? Mandeben, mic-nya dibuka Mandeben, nggak bisa. Udah bisa. Ikut belajar pakai astagfirullahaladzim. Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahr bi amri wa yumsiku samaa an taqa'a ala wa yumsiku samaa an taqa'a ala al-ardi illa bi izni Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim wa huwa alladhi ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum innal insana lakafur likulli ummatin ja'alna mansakanhum nasikuhu fala yunazi'unnaka fil amri wada'u ila rabbik innaka la'ala hudam mustaqim wa in jadalu faqulillahu a'lamu bima ta'lamun. One more. Malun. Faqulillahu a'lamu bima ta'malun. Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyamati fima kuntum fihi takhtalifun. Allahumma arhamna bil Quran. Remaja selanjutnya, ini masih ada 5 yang tadi bentuk 3 tapi tambah 1 halaman biar dapat semua. Nyebrang ke 18 1 halaman. Yang pertama Sasni, yang kedua Asli Murni, yang ketiga Ermaleni, yang keempat Pak Hatta, yang kelima Ibu Imarianis. Silakan Sasni, setengah halaman. Ya. Pak Herman, halaman berapa Pak Herman? 340 sekarang 5. 340. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis samai wal ardh
Inna dzalika fi kitab. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunazzil bihi sultanan wa ma laysa lahum bihi ilm wa ma lizzalimina min nasir. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladzina kafarul munkar yakaduna yasquna billadzina yatluna alaihim ayatina. Qul afa unabbi'ukum bisyarrin min dzalikumun nar wa'adaha Allahu alladzina kafaru wa bi'sal masir. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lah. Innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu walau ijtama'u lah wa in yaslubhum dhubabu syai'an la yastanqidhuhu min da'ufat talib wal matlub. Allah laqawiyyun aziz. Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Inna Allaha sami'un basir. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa ila Allahi turja'ul umur. Nah, lanjut ini. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ya, sujud. Wajahidu fillahi haqqa jihadih wajtabakum wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Tidak panjang rajnya, haraj.
وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول من قبل وفي هذا ليكون الرسول وشهيدا عليكم. Nggak ada wa, jangan ditambah wa syahid, ya syahidun, syahidan aja. Ulang lagi deh, liyakuna rasul syahidan alaikum wa takunu syuhada 'alan nas wa takunu syuhada'a 'alan nasi fa aqimus salata wa atuz zakata wa'tasimu billah huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun. Itu bukan juz ke-18 itu. Iya, katanya Pak Herman sambungannya satu halaman karena biar kebagian semua 2 kali. Terusin aja. Setengah halaman aja kan? Terus setengah halaman. Wallazina hum lizakati fa'ilun wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Faman ibtagha wara'a dzalika fa ulaika humul aadun. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Ulaika humul warisun. Udah Pak? Ya, lanjut. Ya, sambung. Ibu Imarianis, buka mic-nya Bu. Ya, Pak Jan. Ya, terus ayat 11. Oh iya. Alladzina yarisunal firdaus hum fiha khalidun. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqnan nutfata 'alaqatan fa khalaqnal 'alaqata mudghatan fa khalaqnal mudghata idhaman fa kasawnal idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Thumma innakum ba'da
dzalika lamayitun. Tsumma innakum ba'da dzalika lamayitun. Tsumma innakum yaumal qiyamati tub'atsun. Walaqad khalaqna fawqakum bukan tonya banyak pironya. Walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq wa ma kunna 'anil khalqin wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin. Alhamdulillah sudah selesai semua. Sudah dapat baca 2 kali masing-masing. Semoga bacaan kita diberi berkah. Amin. Baik yang hadir maupun yang mendengarnya. Amin, amin ya Rabbal alamin. Diserahkan kembali kepada Bunda Neti untuk acara. Tunggu tanya dulu Pak, kalau ada pertanyaan kapan ya tentang surat yang itu? Surat yang mana? Oh, surat yang mana? Mau bertanya tentang surah Al-Mu'minin ini. Pada ayat kedua itu kan fi sholatihim. Terus? Kemudian pada ayat yang ke-9 ala sholawatihim. Apa beda antara sholatihim di sini dengan sholawatihim? Siapa yang bisa jawab? Cari dulu ini jawabnya. Right, tapi maksudnya itu sholat juga bisa kali kan? Siapa? Itu bisa jawab. Niati bisa bantu jawabnya. Mungkin artinya kali ya, Mak ya. Beda artinya kali ya. Artinya sama-sama sholat gitu maksudnya. Makanya pasti beda. Itu ada beda. Beda harakatnya sudah beda, apalagi beda bertambah huruf. Pasti beda. Iya. Kalau di atas kan sholat, Ibu. Kalau di bawah kan sholawat. Beda kan? Ya. Ya, itu yang ditanyakan. Kalau sholawat itu kan kita kadang-kadang sholat Nabi gitu ya. Kalau sholat itu jelas kita tahu sholat itu salat gitu ya, sembahyang. Nah, apa bedanya di sini? Karena di sini itu Allah menekankan orang yang khusyuk sholatnya itu ya. Nah, kemudian di sini juga orang-orang yang dengan sholatnya itu dijaga gitu. Sholawatihim. Nah, apa beda antara sholat di sini dengan sholawat di sini? Salawat dengan salat. Right. Oh, salawatihim itu bentuk jamak, salatihim itu bentuk tunggal. Oke. Tapi di sini alladzina hum ini orangnya jamak nih, banyak juga ya. Right? Nah, fi sholatihim juga satu, kalau di sini satu itu juga banyak jamak. Nah, di sini juga walladzina hum itu orang-orang yang gitu ya. Ala sholatihim. Oh, apa yang pelakunya banyak, tapi salat mereka beda kan, salat dengan salat beda kan. Jadi keterangannya salat mereka, kalau yang salawatihim itu doa-doa mereka, di salat juga tapi dibacanya, dicontohkannya ke doa-doa. Doa-doa. Bentuk jamak dari salat. Jadi yang salat bentuk jamak dari salat. Right, dalam pengertiannya ya, pertama Allah mengatakan bahwa orang-orang yang mukmin itu adalah orang-orang yang sholatnya itu khusyuk ya, orang yang khusyuk dalam salat. Kemudian di sini yaitu orang-orang yang doa-doanya dijaga, yang memelihara doa-doanya. Begitu Ya kan salawatihim artinya doa, bukan salat. Di atas salat, dia 9 doa-doa kan itu. Oke, jadi yang di atas menjaga salat khusyuk, yang di bawah yang doa-doanya. Oke, jadi mereka menjaga doa-doanya. Ya. Oke.
Jadi itu benar-benar Kalau salawat kita itu Pak Herman apa ininya? Salawat Nabi, Allahumma salli ala Muhammad. Mungkin maksudnya di sini menjaga salawatnya itu terhadap Nabi itu kali enggak? Di sini salatnya salat sendiri gitu. Salawatnya jadi salawat terhadap Nabi itu kali. mungkin juga. Kalau detailnya enggak bisa menjawab, tapi secara ringkasannya seperti itu. Kalau yang salat itu ya salat mereka, yang salawatihim itu doa mereka. Itu yang begini. Jadi salat itu lebih spesifik merujuk ke ibadah salat. Salawat itu bisa berarti doa mereka atau bentuk jamak dari salat dalam konteks tertentu. Kemudian kalau salawat, kalau kita salawat itu Pak Herman salawat Nabi kita gitu kan, itu tuh kita bersalawat kepada Nabi. Nah itu doa juga kali ya semuanya. Salawat ya itu sama dengan doa kan. Salawat itu kan sama dengan doa sebetulnya. Oke. Tapi mungkin nanti kita bahas dengan guru yang mumpuni lah, enggak? Ya, lebih ahli, harus tanya ke ahli. Kalau ya pokoknya salah Jawa. Betul. Oke, terima kasih Pak Herman, terima kasih semua. Oke, ditutup. Terima kasih Pak Herman, Pak Ustadz. Ya, oke. Belum ditutup. Ya, baiklah Bapak Ibu, mande-mande peserta Tadarus Al-Quran. Alhamdulillah kita telah menyelesaikan juz 17. Kita tutup dengan doa penutup majelis. Subhanakallahumma rabbi wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya, semoga kegiatan kita ini kita selalu istiqomah dengan konsisten istiqomah dengan membaca Al-Quran ini, dan kita hadiahkan kepada keluarga, orang tua, guru-guru yang telah mendahului kita, khusus kepada Uni Jasmi Munir, kakaknya Mandeben yang baru meninggal dunia. Semoga mendapatkan limpahan dari ayat-ayat suci Al-Quran ini, dilapangkan dalam kuburnya, di tempat yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, mohon maaf, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.